Sabi, etu poisa lobo karne toh third NEP para town pura ghurai kena enaka birai laga ase. Etu ATM bon hoi kena thaka toh public para toh khuli dibole naparibo. Hoile bi etu kun hi authorize ase? Morom para apni khan enaka public dukh pa toh jani kena aro apni khan buji loi kena aro juntu eta duita khuli kena ase, etu nishina hi etu ATM khan toh khuli dile bishi bhal hobo koina bishi request kuri ase. Narukhi kena aji bi notun video etu nishina ani di ase. Guys, moi etia uthi kena thaka toh hoishe koile etu third NEP tate camp under te ase aro sabi moi laga background te dikhi ase etu thik moi church samne te khara kuri kena ase. Enaka ase church toh bishi sundur ase aro moi yate moi bishi important kam ekta thakishe. Yate ja homoi te etu nishina bishi bhal view aro bishi sapha ketia dikhishe moi etu video toh ani di ase. So guys, moi etia main toh moi ekta kobole mon hua toh moi etia toh yate para town te jabo. Sathi khan para ATM card pathai di kena ase. Etu poisa etu ulai kena ani dibi koi kena ena koa para moi yate third NEP para check kuri sabo. Ena bhabana hoi kena bi etu enaka ahi kena ase. So guys, apni khan skip nokuri di kena sabi aro etu jun hi video sai ase last tak sai dile bishi khushi pabo de koina etu nishina ekta enaka chinai. Moi etia narukhi kena niche te jai kena ATM pungchibo aro tate jai kena kinaka kinaka hobole ase moi ekbar ena dikhai sabo de. Hello viewers, narukhi kena aji bi ekta etu nishina video ani di ase. Etu video tu hoishe koile morom para apni khan last tak sai dibi de koina etu first request ena kuri di ase. Aji moi yate juntu kotha kuri kena jabole ase, etu automatic teller machine ena ase. Moikhan sob manu para etu jani thaki, etu ATM karne na, etu ena, etu karne kobole ase. Aro etu ATM tu hoishe koile manu jaga te saishe koile, nohole ATM laga, tai laga kam tu hoishe koile tu 24 into 7 tai laga service hobo lage, enaka laga ase. Aro juntu etia ATM olaishe, ekdam public nimite ekta kam easy hua laga aro kam sob te sosta hua laga dikhi pai. Etia transaction etu khan sabi toh ekdam sosta, kunba etu cash withdraw kure aro kunba etu nishina manu ke transfer kure aro etu nishina kunba nijor laga statement bi sai loi etu ATM tate jai kena na enaka ase. So moikhan aji kobole mon hua toh specially yate moikhan Tuensang te moi jua kali etu jai kena moi ke happen kura laga etu ase aro etu karne moi etu video banai di ase. Jua kali moi NEP camp tate jai kena moi etu ATM te jai saishe toh ATM toh pura puri ena bon kuri kena thakishe. Aro olop etu dukan khan ke nohoile tate thaka khan ke huda hudi kurishe toh ATM etu bon kuri kena eni 3-4 mohina nishina jai ase koi. Ena look kurishe. Toh tate para moi aro bi town te jaishe. Town te jai kena etu moikhan clock tower koi, etu laga niche te tate main town te ase, tate jaishe. Etu laga ATM booth bi etu bon kuri kena thakishe. Aro tate para aro niche jaishe. Niche ja toh taxi parking ekta thake. Etu taxi parking toh hoishe koile toh hospital to town ena thake. Thik etu police point jaga te tate ATM te saishe, etu ATM bi bon thakishe. Aro thik ase koina aro bi niche te jaishe. Aro niche te ja toh juntu etu district hospital ase, tate laga khuli kena thakishe. Aro opor te Assam Rifle camp te jai saishe, tate laga bi khuli kena thakishe. So, jua kali bera toh hoishe koile, duita ATM hi etu chalu thakishe. aro khuli kena thakishe. Viewers khan, etia moi para bhabi thaka laga kotha ena koi di ase. Etu tu ATM tu ki nimite bon hoi kena ase na koina ekdam etu bhabana kuri di ase. Aro moi video te bi dikhabo, moi kinaka kurina dukh pai kena daura dauri kurishe, etu karne etu enaka tu nohobo, nohoile enaka tu thik nai koina etu moi tu short pra etu moi kinaka beraise etu laga koi dibo karne moi ki experience hua laga etu kobo koina etu video tu ani di ase. Aji moi khan saishe koile manu laga jaga te aro moi khan laga jaga te etia etu ki hoi ase? Aro ATM board khan tu dangor dangor SBI enaka likhi kena on kuri kena ase. Etu tu apni khan bi comment kuri sabi, etu enaka bon kuri kena rakha tu etu tu thik ase na nai, aro bhal na bhal nohoi, etu moi ekta enaka koi sai ase. ATM tu moikhan chalu thakishe koile public khan karne ki labh ase? Moi ekta duita enaka kobole mon ase. ATM tu chalu rakhishe koile moikhan ghor te dukh pai, mura ki ki log kure, nohoile kiba kibi urgent kam hoi. To any time te jai kena, rati te hoile bi, phujor te hoile bi jai kena moikhan poisa hoile bi olai, aro poisa hoile bi manu ke transfer kuri, aro nijor laga mini statement hoile bi sabo pare. Etu laga ase. Aro etu ATM tu poisa nathakile bi eni khuli kena rakhibo lage. Poisa nathakile bi kunba tu transfer bi kuribo tu na. Aro kunba tu nijor laga etu update, etu mini statement bi sabo tu na. Etu karne etu khan tu enaka bon kuri rakha tu etu tu moi karne tu olop thik nohoi naki koina etu ase. Aro kunba etu NEB side phale thaka khan, tate osor osor te tate bosti bishi ase. Aro etu bosti khan tu ATM ase koina tate ahi kena sai thakibo. To ATM tu bon ase. Aro tate para thik ase koina aro town te bi ahibo pare. To town te aha time te etia tu town laga ATM khan bi bon hoise koile tu etu khan tu public loss nohoi. Aro etu gari thaka khan nijor laga gari loi kena ahibo pare. Aro gari nathaka khan tu taxi para ahibo, nohoile gari hire kuri kena ahibo pare. To yate taxi para aha tak bi etu 60 rupees enaka ekjon laga bhara fare enaka loi. To aha joa kurishe koile tai laga tu 120 hobo. To etu ATM te aha time te etu ATM bon thakibo. Aro etu nishina problem thakishe koile public khan to aro tate more. Aro etu hi nohoi kena yate town laga ATM khan bi public khan bishi jun ahe. Kile mane bank te jabole karne to manu bishi rush thake. Bhal bia, chutu dangor bishi rush thake. Etu karne ATM bi khirai kena enaka birai. Aro kunba tu etu nishina nijor laga poisa tu lobole mon hoi. To upai nai. Enaka thaka homai te aro kunba tu tate dukandar khan, nohoile ATM board osor te thaka khan tu, dukandar khan kunba tu labh hoi ase. Etu ki labh hoi ase koile, etia tu juntu etu ATM malik khan ase, etu khan para nijor laga poisa olabole tu ahise, hoile bi ATM bon ase, upai nai tai. Nohoile dukan kunuba para aro dukan malik para tai ke poisa cash di. Aro etu tate etu cash dia etu hi nohoi. Hoile bi etu dukan malik khan para etu 1000 te 10 toka nishina ena loi. To 30, 40,000 nohoile kunba 50,000 nishina ena olaise koile tate tai person tu kiman loi ase? To ATM malik khan nohoile poisa malik khan tu loss nohoi. Aro etu kinaka kuri kena etu dukan malik khan para etu faida uthai ase? Aro kinaka kuri kena etu ATM malik khan, public khan loss khai ase? Etia manu jaga te etia koa nishina ATM board ekta tu 24 into 7 service hobo lage. To ATM board to ase, aro iman dangor dangor etu enaka SBI likhi kena etu dorwaja to lock hoi kena ase. Kopal bhal, jua kali etu jaise, jai kena juntu etu district hospital tate ATM tu khula thakise, bishi khushi paise. Aro alag jaga te opor te Assam Rifle camp phale bi ekta ATM toh khula thakise. Bishi khushi paise. Duita ita opor niche te etu bi bishi distance ase de. To town te aha manu khan toh kun te jabo? Opor jabo na niche jabo? Etu karne duita machine toh nohoile duita ATM toh kina kurina chalu kurina rakhi ase. Morom pra etu aro baki ATM khan bi ena chalu kurina rakhise koile public khan bi khushi pabo naki? Aro public khan bi ekta dukh napabo naki? Aro etu ATM toh bia ase koile, koile toh bank te manu kiman jun jama hobo? Aro staff khan bi etu matha nokorabo. Aro manu aha joa bi iman nathakibo. Oi, ajikali bishi jun etu Google Pay bi ena use kure. Nohoile Paytm khan nishina use kure. Hoile bi etu use nokora bi bishi jun ase toh. ATM bon kuri kena thaka toh. Public khan pra khuli dibo naki? Kun hi authorize ase? Morom pra apni khan enaka public dukh pa toh jani kena aro apni khan buji loi kena etu nishina aro juntu ita duita khuli kena ase, etu nishina hi khuli dile bishi bhal hobo koina etu bi enaka koi ase. Nohoile etu juntu SBI team pra khuli dibo na, etu tu ekbar sai dile bhal ase. Ita koa nishina public khan bishi dukh pai ase. Aro kunba toh bank najana bi ase na. Aro kunba toh aha joa kuribo napara bi ase. Etu karne moikhan khulise, khulise, etu bhalke chalu kurina rakhi dile bhal. Hoi, problem bishi thakibo pare. Etu ki nimite nakhuli, etu bi thakibo pare de. Hoile bi enaka moikhan etu ATM booth ase koina kura piche te toh enaka bon kuri kena thaka toh etu bhal nai naki koina moi laga bhabana etu koi sai ase. Viewers khan, moi etu jua kali October 23 te bera laga video ase. Etu karne moi etu video clip te ekbar dikhabo. Aro morom pra apni khan etu video toh itya koa nishina last tak sai dibi, aro apni khan bi yate kinaka lagi ase etu apni khan laga comment kuri dibi de koina video toh moikhan eki logot sabo. So guys, finally moi yate juntu etu ATM ase, yate pongchi kena ase. Hoile bi etu ATM tu olop din use nokuri kena rakha nishina bi lagi ase. Guys, asol tu etu khan tu ATM khan tu public nimite bishi bhal ase. Aro etu jun pra hi etu sai kena khuli bole ase. Etu bishi deri nokuri kena khuli dile bhal ase. Guys, aro ekta moikhan public khan loss hua tu ATM booth khan nishina etu ketia bia thake, etu time te moikhan public khan loss khai. Aro yate osor osor te bi yate bosti khan bi osor ase. Emergency time te toh moikhan bank te bi jabo napara laga ena dikhi pai ase. So yate moi etu juntu etia third NB tate khali ATM booth ekta ase. Moi tate jai kena dikha laga bi ase. Aro narukhi kena moi etia town te bi jabo aro ena dikhai dibo. Etu karne kun kun jaga te etu nishina ATM khuli kena ase, etu ekbar dikhai dibo. Aro age te koa nishina etu khuli kena thakise koile tate para poisa bi withdraw kuri bole ase na. Etu karne skip nokuri di kena aro bi sai dibi koina ena ekta janai di ase. Narukhi kena etia town te jai kena ena update kuri dibo de. To finally etia moi town te pongchi kena ase. Etia koa nishina third NEB para aha laga ase. Hoile bi yate juntu ATM booth dikhi ase, etu 4, 3 months over hoi ase koi. To etu enaka rakhile bhal hobo na, etu banaile bhal hobo? Etu moi ekta ena hudibole mon ase. Aro etu banabole to public khan para banabo na, etu SBI number banabo. Etu ekta sawal ase. To yate moikhan sai saise koile, juntu bemar manu nohoile to kam ola time te moikhan ATM booth ekta thaka nai koise koile to moikhan karne kiman diktar ase, etu ekta kobole mon ase. Guys, aro yate Tuensang town to kobo koile chutu tu nohoi de, town etu dangor ase. To yate moi eta age te koa nishina NEB para ahise, etu bi bon ase. Aro juntu yate moi laga background te dikhi ase, etu bi bon ase. Aro narukhi kena hospital te bi jai kena enaka dikhai dibo. To apni khan yate kinaka bhabana kuri ase, apni khan comment kuribi. Guys, moi yate ekta kobole mon hoa etu hi ase. Titya etu moikhan poisa lage. Aro third NEB para etu 100, 200 olabo karne yate 120, 30 bhara phelai kena town te ahi kena lobo. To etu karne tu third NEB te hi etu ATM booth to rakhise koile etu thik nohoi, etu ase. Narukhi kena moi eta hospital nishina, nohoile side side te etu nishina jai kena bi dikhai dibo. Video te skip nokuri di kena sai dibi koi kena etu ekta ena request kuri ase. So, eta juntu moi yate khara kuri kena ase, moi yate para move kuri kena olop niche jai kena dikhai dibo. Moi aro bi yate juntu bajar para ase, etu laga top side te ase, etu ATM bi ena bon kuri kena ase. Tabi bi moi olop dur para ena. Location pungsa toh ekdam etu main town te ase de. Etu taxi parking kuri thakina etu jaga te ase. ATM booth toh enaka bon hua laga dikhi pai ase. Aru ki kena etia olop niche te jai kena dikhai dibo. Etu pura enaka ase. Etu etia moi bera toh hoishe koile, etu taxi parking te thakibo de. Guys, upai nai, aro bi dur hoishe koile bi, etu hospital te jai kena dikhai dibo. Aro moi etia koa nishina, etu juntu moi etia thik etu point jaga te ase. Olop niche te jai kena bi dikhai dibo. Poisa ase, sabi etu hospital te ase. Yate para he ena loi kena jabole laga ase. Guys, aro sabi etu poisa lobo karne toh third NEB para town pura ghurai kena ena bera laga ase. Toh, juntu etia yate hospital te ena ATM khuli kena ase. Etu nishina town sob te bi ena khulishe koile, moikhan sob nimite bhal hobo naki koina moi ena ekta dikhai di ase. Viewers khan, moi aji berai kena thaka laga toh kuntu kuntu ase, apni khan bhal lagi kena thakishe koile, apni khan bi share kuri dibi. Aro etu kuntu biya na bhal ase, aro apni khan bi kina bhabana ase, etu apni khan bi comment kuri dibi koina moi etu ekta bi ena koi di ase. Etu hoishe koile toh Civil Hospital, tate laga ATM booth ase. Moikhan yate poisa bi ase, aro yate para ki kuri kena jabole ase, kuri kena jabo. Bishi thanks. Aro yate etu poisa lobole nimite, etia koi aha nishina third NEB para loi kena town te bi last te yate juntu etu Civil Hospital ase, yate para etu kam hoi kena jai ase. Asol toh etu ATM booth toh 24 into 7 khulibo lage. Kunba toh bishi moina nishina etu ATM bon hua karne ena ase. Ena bon kuri kena thakishe koile moikhan public khan dukh pai, etu karne ekdam request kurina ena kobole mon ase. Etu khan toh joldi public dukh pa laga sai di kena, apni khan buji di kena, ena ATM khan toh bon nokuri kena, Aro age te kina thakise, etu nishina khuli kena rakhi dise koile bishi bhal hobo koina aji laga video tu iman tak hi share kuri di ase. Thank you.